Assalamu alaikum kardeşlerim. Kitabımızı devam ederiz. Bu 12. bitin ortasında. تأمل هذا المعنى في قول الله سبحانه وتعالى في الحديث القدسي حديث أبي ذر في صحيح مسلم. Уйланты. Ошу мәгънә турасында Алла Тәгаләнең сүзләрендәге. Бұл хадис Кудси, kardeşler, hadis Kudsi demek Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem Allah Teala'nın hüzlerin hüylev. Bu hadis Kudsi. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah Teala'nın aytkanların hüylep bire. Lakin bu Kur'an tugul. Kur'an'da bana oşu nas, oşu hüzleri yok. Lakin hadisleri de var. Şuğa bu hadiste Kudsi diler, evet. Allah Teala'nın hüzleri Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından höylengen. Şunday bir hadiste ayta. Yakulullah Celle ve Ala. Allah Teala aytkan. Evet. Ya ibadi kullukum dal illa men hedeytu. Ey minin koldarım bütagizde adaşkan bulur ini. Bütagizde adaşkan illa tik kimdi min tura yolga kundirdim. Şular gına adaşkan tugul. Былай һез бүтәгез адашкан булыр инегез, әгәр мин һезне тура юлга күндермәһәм, ди Алла Тәала. Шуга фастахдуни ахдикум, миннән тура юл һорагыз, мин һезне юнәлтермен. Тура юлга юнәлтермен, күрһәтермен. Я ибади, эй минең кулдарым, куллукум җаиъ илля мен ат'амтуху. Һез бүтәгез дә ас. Тик кемде мин туйдырдым, тукландырдым, туйырдым. Evet. Fastat'imuni ut'imkum. Minен ризык, yani azık horagız. Min һезгә azık бирермен. Ya ibadi kullukum arin illa men kasawtu. Бүтәгездә тей ялангас. Тик кемде мин кейендердим. Шулар гына. Ялангас түгел. Fastakisuni Aksu kum minен tey кейем һорагыз, мин һезгә кейем бирермен, кейендермен һезне. Я ибади иннакум тухтиуна биллейли ван нахар. Эй минең кулдарым, һез төне көне хата эшләйсез, ягъни гунах кыласыз. Ва ана агфиру зунуба җамиан. Амин тей һезнең гунахтарыгызны каплайым. Күрһәтмәйем, evet. Фастагфируни агфир лакум. Миңа истигфар кылыгыз. Ягъни гунахтарны күрһәтмәү, уларны гафу итү миннән һорагыз, evet, истигфар кылыгыз. Агфир лакум. Мин һезгә гафу итермен, һезне гафу итермен, кисерермен, гунахтарыгызны каплармын дигән. Бу Алла Тәгаләнең сүзләре. Ягъни кеше һәм адашкан, һәм ялангас, һәм ас, һәм хаталанусан, ягъни бөтә ошо бәләләр бездә бар. Тик Алла Тәгалә кемгә үзенең ниғмәтен әйләгән, туендырган, кейендергән, тура юлга күндергән, тик шулар гына бәхетле. Бу Алла Тәгаләнең безгә бирелгән ниғмәте. Шуларны һорагыз, evet. Allah Teala. Min һезгә буларның барысын да бирермен. Артабан шул хадистә әйтелә, давам. Я ибади, лау анна әүвәләкум ва ахиракум ва инсакум ва джиннакум. Эй минең кулдарым, әгәр һезнең беренчегездән һуңыгызга тиклем бөтәгездә кешеләрдә, ендәрдә тей бер урынга килеп, evet. Тауҙың итәгенә тип тәрҗемә итергә булалыр, evet. Килеп әгәр баҫһа, фәсәлуни һәм һораһалар минән, фәатайту кулла инсанин мәсьәләтә. Һәм һораусы һәр бер кешегә, енгә әлбиттә, енгә лә һораганын бирһәм тей, мә нақаса залика мимма инди. Миндә булган нәмәләр береһе лә кәмемәс инде, Алла Тәгалә. Менә күз алдыгыҙға китерегеҙ. Миллиардлап
нисә кешеләр, күпме ендәр булган без хатта белмәйбез. Килеп әгәр һораһалар Алла Тәгаләнән, һәм Алла Тәгалә кешеләргә, ендәргә һорагандарын барыһын да бирһә, бер нәмә лә кәмемәс ине ди Алла Тәгалә миндә. Илля кама янқусул михьяту иза удхилал бахр. Диңгеҙгә төртөлгән энә ни тиклем һыуҙы һурып ала, мына шул ҡәҙәр генә миҡдар бәлки кәметәлер. Был ни инде, әлбиттә, теге киная, метафора. Мына күҙ алдығыҙға китерегеҙ. Энәне алдыҡ та диңгеҙгә төртөп алдыҡ. Күпме диңгеҙҙән кәмене? Бәлки бер нисә молекула сыҡҡандыр, нейҙән, диңгеҙҙән. Ләкин диңгеҙ булып тороп ҡалды бит инде. Мына шулай уҡ Алла Тәгаләнең байлығы кәмемәйәсәк, әгәр бөтә кешеләр, ендәр теләгән нәмәһен һорап алһалар да, кәмемәҫ ине. Хазаинуху тәбәрәкә ва тәғәлә мәлә. Уның байлыҡтары, яғни асыҡ, йәшерелгән, һаҡланған байлыҡтары туп-тулы ти. Мәлә. Ҡала саллаллаху алейхи ва саллям, Пәйғәмбәрбеҙ саллаллаху алейхи ва саллям әйткән: Яминуллахи мәлә ла яғидуха нафақатун саххаул лейла ва нәһәр. Алла Тәгаләнең байлығы туп-тулы, бөтөрмәй уны, ошо байлыҡты нәфәҡа, яғни сарыф итеү, көнө-төнө ҡылынһала. Мына ысынлап та без тирә-яҡҡа ҡарайбыҙ, без ҡулланабыҙ бит инде. Мына хатта без кешеләр ошо ерҙә генә күпме нәмәне ҡулланабыҙ. Кешелек күпме йәшәп килә. Без нефть та алабыҙ ерҙән, ағастарҙы ла ҡырҡабыҙ һәм башҡаһы. Ләкин күпме был дауам итһә лә, Алла Тәгаләнең байлығы тулы, был бөтөрмәйәсәк ти. Әраәйтум ма анфаqa мунду халаqa as-samawati wal ard. Ҡарағыҙ әле, Пәйғәмбәрбеҙ саллаллаху алейхи ва саллям, күпме ти ошо күктәр, ер яратылғандан башлап, күпме ул сарыф итте Алла Тәгалә. Күпме сарыф итте. Фәиннәһу ләм юнҡис ма фи яминиһи. Ләкин былар уның байлығын бөтөнләй кәметмәне ти. Хәдистә әйтелә. Ысынлап та уйлап ҡараһаҡ, кеше бәлки уйлайҙыр, мына нефть бөтә ала бит инде, без бөтә ағастарҙы юҡ итә алабыҙ ошо ерҙә, ошо планетала. Уйлап ҡараһаң, ул нимә инде ул, мына планета бар бит инде, шундай фотолар ҡайҙандыр өҫтән эшләнгән. Ул ер бер саң бөртөгө һымаҡ ҡына. Алла Тәгаләнең байлығы кәмемәй. Кем нимә алһа ла, нимә эшләһә лә был ерҙә. Ма индакум янфад ва ма индаллахи баҡ. Алла Тәгалә, һеҙҙә булған нәмәләр барыһы ла бөтә. Алла Тәгалә булған нәмә, ул тороп ҡаласаҡ тиелгән. Ҡөрьәндә шундай аят бар. Атауху субханаһу ва тәғәлә, Атауху субханаһу ва тәғәлә кәләм ва мәнъуху кәләм. Иннәмә әмруху иза арада шәйән ан яҡула ләһу кун фәйәкун. Ләкин мана Аллаһ Тәгаләнең кемгәлер биреүе, бирмәүе, был ике төрлө мәсьәлә ти. Алла Тәгаләнең байлығы күп, Алла Тәгаләнең сикһеҙ байлығы бар. Ләкин мана билдәле кешегә ул биреме, юҡмы? Был ҡәрҙәштәр икенсе мәсьәлә. Шуға бутамайыҡ. Иннәмә әмруху иза арада шәйән ан яҡула ләһу кун фәйәкун. Уның әмере, уның бойороғо, нимәлер теләһә, бары тик күн тигән һүҙгә бәйле. Күн бул тиһә Аллаһ Тәгалә, шул нәмә буласаҡ. Шундай аят бар бит инде Ясин сураһында. Һәҙә шәънуһу субханаһу ва тәғәлә фәкәйфә ястакбирул абду мин дуаи раббиһи ва ястанкиф. Был Аллаһ Тәгаләнең, шулай ти Аллаһ Тәгаләнең эштәре. Мана Аллаһ Тәгалә тураһында ишеттек, уның байлығы тураһында. Мана ул шундай, безнең Раббыбыҙ. Фәкәйфә ястакбирул абду ан дуаи раббиһи. Нисек инде ти ҡол, ниндәйҙер кеше уға дуға ҡылыуҙан тартына һәм тәкәбберләнә. Ва юҡассиру фи дуа ма'a аннаһу фәҡир. Һәм дуғаһын
зур етешһеҙлектәр менән ҡыла. Ә үҙе ти Аллаһы Тәғәләгә шул тиклем мохтаж мин кулли вәҗ, бөтә яҡлап. Нинди генә яҡты алып уйламаһаҡ та, беҙ бөтә яҡтан да Аллаһы Тәғәләгә мохтажбыҙ. 14-нсе биттең 1-нсе юлына килеп еттек. Ассаламу алейкум.